Panier sen johpakkusen asti ja nyt töyttää takaisin ka Roberts ja ei anna kohtunik vika sellest olukorrast ning mäng jätkub. Kink. Tõstab kasti, tõstab, Senjov. Ja veel, nyt on võimalik Anieri löögi. Ja Henri Anier 13. minuutin realiseerib hea momenti ära. On suurepärane. Seitsmes mäng, kolmas vära. Suurepärase hooga on alustanud, nii et kui me võtame selle ründe tandemi, Senjov ja Anier, mõlema koondise karjäär on natuke sarnaselt alanud. Suure hooga hakatakse väravaid lööma. Ja mõlemad on väga head sellised rünnaku lõpetajad ja trahvikastis mängijad. Ja praegugi ei olnud palju vaja ruumi Anierile ja Senjovile. Kingin sendendus võeti ilusti maha ja ühe puutega Henri värava posti kõrvale. Siseküljega ei hakanud väga kõvat pomblööki lööma, vaid näeme siin korduses ka Tarmo Kingi hea eeltöö. Senjov Anierile ja väga ilusti siseküljega parema poolse posti kõrvale. Ja veel kordus. Selle hooaja kolmas värav Eesti koondiselt, nendest kaks on löönud Henri Anier. Ehk mäletate märtsis veel valikmängus Andorra vastu 1-0 värav ka samamoodi Henri Anierilt. Ja ilusti keerab välja poole taha nurka ära. Ja siin ka treeneri mingi reaktsioon. Ja jälle, uus tuleb üle Senjovi pea. Anier, no nüüd võtab ja vasaku ka. Aga mäng jätkub, Luts. Punk, löök ei tule välja. No tagant löögile, Dmitrijev! Ja paremaga, Ja ei saanud raamidele kahjuks pihta, kuigi võimalus oli selles mõttes, et keegi pressingut ei teinud ja taba ainult raami. Noh, siin jääb ainult ohetada, et võinuks vasaku jala peale tulla. No siit praegu on hea kaader selja tagant vaadata, et eks ta ette postis läks seda silmad kinni ja täit. Kaks vasaku jalgset ja kaks paremi jalgset. Paremaga, no Vassiljevit meil ei ole, jah. No Mosnikov läheb ära nüüd. No võib proovida otse ja jõuga raamistiku. Müür on paigas. Ruglov lööb madalalt ja toob ära vahtalt nurgast ära. Ja väga, oli. Väga vähe jäi Lindperel praegu puudu. Ei jõudnud lihtsalt reageerida selle väravahi tõrje peale. Et praktiliselt väravaht oli pikali maas ja tühi värav ees Lindperel. Aga rünnak jätkub. Kõrge tõste Vosvojnikovi suunas. Ja Eesti saab palli omaks Kink. Lükkab keskele.